Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence. Nasuksukatan, ti may sang rider ti motorsiklo. Akalpasan nga na-slide, iti kalsada, ken natong parapay, ti nakaparada nga kotse, iti kalsada, iti paset ti barangay dos, iti Siyudad Tilawag. Ti motorsiklo, ket inturong tagnagan EJ Flores Bangloy nga 20 talugulagat 2 kanagindeg iti barangay 21 iti Siyudad Itilawag. Iti investigasyon ti PNP ti motorsiklo iti manarimaan iti panagpapamyanan na iti lugar ay din tamadaw na iti korban na pasiti kalsada sumatin ti panaka-overshot na kitalos kontrol na ti steering bar iti motorsiklo nga rason iti na panag-semplang. Gabuti rito inaldong parnapay tinakaparada nga kotse nga kukuamet iti agnagan Kylie Matthew Tamayo Reyes nga 2024 ken nagindeg iti barangay 4 iti Siyudad Tilawag. Gabuti rito nagsagaba iti sugat iti dumapaset ti bagi iti rider titintaray iti operatiba iti Department of Public Safety iti Governor Rocky B. Ablan Sr. Memorial Hospital para palang iti napanakaagas. Ano pwede kasta ti danyos iti kotse ken iti motorsiklo iti manarimaan iti panangases iti biyang iti PNP Traffic Division para palang iti panagsarita iti sumbang na partido iti rito na pasamak nga disgrasya iti barangay 2 iti Siyudad Tilawag. Iti sa balipay nga bangir ng ipurukat iti statement iti PNP seklan karito panakaduktal nga ipupusay ni DM Alvaro Paredes sa Bugar III itailang na palabas sa December 27 iti iliti pasukin ni Ilocos Norte. Nabasar ti statement king purukat iti Pasukin Municipal Police Station naman nga ti bangkay ti biktima iti sarakan iti igiti baybay iti barangay 13 naglikuan pasukin ni Ilocos Norte. Gabuti rito ay nagresponde iti personal iti PNP ket nakitan datoy pimusay ngawan ti anges ti biktima idinto nga ti motorsiklo ng NMAX ket nakita ni plus alarm nga nagpukaw. Alas 7:45 iti arabi ti motorsiklo ket narakubre iti poblasyon area iti Pasoy Ilocos Norte nagdagos iti palakandak iti soko iti medical legal examination iti nakamatata nga motorsiklo. Kalpasan natin ni White at ang postmortem examination ngayon White ni Dr. Jupantos Acob iti RH officer iti pasukin aduana iti panakotopsya ti bangkay ni Police Captain Hanafey Pagayunan datoy forensic officer iti PNP naman nga ti cause of death naket asphyxia by drowning. Nebasar pay datoy examination naman ngawan ti makita ang foul play awan iti injuries trauma datoy biktima ang rason nga nagkunandang awan ti foul play iti napasama ka. No pwede kasta rumrumar nga consistent datoy drowning incident iti examination, investigation, iti biyang ti Philippine National Police. No pwede kasta respetaren iti PNP, iti sentimiento, iti pamilya, kada iti nga napasama, keep in bagada, nga ti panakay-evaluate, no ti credible evidence, dati nga banag, ket consistente, iti biyang iti PNP, nga iso iti nasusurutin Idol Lawrence, no pwede kasta, iti agdamakit, umpay, iti nagbaling sungbat iti pamilya kati kaudyan datang statement king parukat iti biyang ti Philippine National Police. Damag pala man po ti PNP Idol Dennis Alitio Tatak Armen.